Assalamu alaikum everyone. Welcome to our channel, our study house. Today our topic is a rainy day. Let's start. All the days of the rainy season are not rainy. Sometimes during the Bangla month of Shravan, it rains throughout the day. Such a day is called the rainy day. বর্ষায় সব দিন বৃষ্টি হয় না। কখনো কখনো বাংলা শ্রাবণ মাসে সারা দিন ধরে বৃষ্টি হয়। এমন দিনকে বৃষ্টির দিন বলা হয়। On a rainy day, it rains all day long. Sky remains cloudy all day. Sometimes the sound of thunder can be heard. এমন বৃষ্টির দিনে সারাদিন ধরে বৃষ্টি হয়। সারাদিন আকাশ মেঘলা থাকে, মাঝে মাঝে বজ্রপাতের শব্দ শোনা যায়। A rainy day is not a happy day for all. Roads become muddy and slippery. একটি বৃষ্টির দিন সবার জন্য আনন্দের হয় না। রাস্তাঘাট কর্দমাক্ত ও পিচ্ছিল হয়ে যায়। Passers-by are often seen with an umbrella because they cannot go without it. Many people walk along the road with shoes in hands and fold their clothes up. পথচারীদের প্রায় ছাতা নিয়ে যেতে দেখা যায়, কারণ তারা ছাতা ছাড়া যেতে পারে না। অনেককেই দেখা যায় হাতে জুতা নিয়ে পরনের কাপড় ভাঁজ করে রাস্তা দিয়ে হেঁটে যাচ্ছেন। A rainy day is a curse for poor people. They cannot go out for a work. Day laborers lost a day's work. They keep waiting for a sunny day. বৃষ্টির দিন দরিদ্র মানুষের জন্য অভিশাপ। তারা কাজের জন্য বাইরে যেতে পারে না। দিনমজুররা একদিনের জন্য কাজ হারায়, কারণ তারা দিন আনে দিন খায়। তারা একটি রৌদ্রোজ্জ্বল দিনের জন্য অপেক্ষা করতে থাকে। A rainy day is a pleasant day for rich people. They enjoy the rain at their home and make dishes like khichdi, mach bhaja, pulao, etc. They enjoy a perfect rest at home. একটি বৃষ্টির দিন ধনী ব্যক্তিদের জন্য একটি আনন্দদায়ক দিন। তারা তাদের বাড়িতে বৃষ্টি উপভোগ করে এবং খিচুড়ি, মাছ ভাজা, পোলাও ইত্যাদি খাবার তৈরি করে। তারা বাড়িতে একটি আরামের বিশ্রাম উপভোগ করে। A rainy day is also a pleasant day for students. They don't have to go to school. They welcome the day with great happiness. একটি বৃষ্টির দিন শিক্ষার্থীদের জন্য একটি আনন্দদায়ক দিন। তাদের স্কুলে যেতে হবে না। তারা অত্যন্ত আনন্দের সাথে দিনটিকে স্বাগত জানায়। The rain washes the roads and makes the soil soft. Crops can grow well on the soil, but on a rainy day, farmers cannot go to their field. বৃষ্টি রাস্তা ধুয়ে মাটি নরম করে, সেই মাটিতে ফসল ভালো জন্মাতে পারে, কিন্তু বৃষ্টির দিনে কৃষকেরা তাদের খেতে যেতে পারে না। Moreover, cattle keep standing in their sheds without food. Birds sit silent on the branches of trees. It is an ideal and workless day for all people everywhere. তাছাড়া গবাদি পশু খাবার ছাড়াই তাদের শেডে দাঁড়িয়ে থাকে। পাখিরা গাছের ডালে নীরবে বসে আছে। এটি সর্বত্র সমস্ত মানুষের জন্য একটি অলস এবং কর্মহীন দিন। Though a rainy day has negative sides, but it has some positive sides too. যদিও একটি বৃষ্টির দিনে নেতিবাচক দিক রয়েছে, তবে এর কিছু ইতিবাচক দিকও রয়েছে। Thank you for watching and subscribe our channel and press the bell icon.